Idol, mayang udto na idol. Ngeng. Dili mi sa basakan idol, maglukdo mig bugas. Mi pa yung istorya. Ano? Di ko kasali di ay. Kaya naman ko sa basakan jud. Kauban ako dyan kaputi idol oh. Puti na kay legs oh, lami kay kuno idol oh. Bayot nga legs oh. Ano karon? Oh, nato tumungo sa basakan idol. Ano, maglukdo mig bugas. Taon na ni pagluturon. Dili ka na. Dari sige biya. Tanaw mo sa akong video idol. Kay mo alsa ko og bugas. Ano? Ya. Tuh, tuh video ni kita ka. Kita. Idol. Sige. Uno, dos. Sige, boys. Kauban ako idol, oh. Kauban ako idol, oh. Bukas yung taon ka idol. Oh. Taon 3 lira mo, ano, tiga ni. Yan, gusto ko sa basakan. Harus na pamiro na idol. Yan, tingin ito idol, oh. Oh. Tungo sa basakan. Nangani na po ko idol. Ani. Di na po ni contraction, ani na po ni humay. Ay sakasako. No? Buwa pa ni nakuan, humay pala ni. Buka ata idol. Ulan ba taligsik? Ayan, sasunod ito.